Дийнан шарахь марханаш кхабар муха нисло? Цхьа дика 10-зза совдоккхуш ду. Ткъа ялх мархан амат хӀун ду? Цуьнан жоп: шаввал беттан ялх мархан мел фарз мархан мел санна бу. Кхидолчу мархийн мел суннат Ӏамал санна мел бу. Ткъа мархийн бутт кхаьбначунна 10 бутт кхаьбча санна мел бу. Ткъа шаввал беттан ялх марха кхаьбначунна фарз болу ши бутт кхаьбча санна мел бу. Иштта нисло шарахь марханаш кхаьбча санна мел. Ткъа хууш ма ду фарз мел суннат мел санна ца хилар. Сан лай суна герга хилла фарз йинчу Ӏамалел суна дукхаезаш Ӏамал ма яц. Ткъа ялх марха тӀаьхьий-хьалхий кхабар тӀедиллина дац вайна. Я шаввал беттан шолгӀачу дийнахь дуьйна кхаба ца боху вайга. Амма АллахӀан йоккхачу комаьршонах ду, беттан юккъера кхаа мархаца цо уьш кхабахь, еарий оршот дийнахь цо уьш кхабахь, изза мел дӀаязбийр бу цунна. Иштта АллахӀа совдоккху шена луучунна. АллахӀ къинхетаме ву, комаьрша ву, далар шорта долуш ву, цо ло шен комаьршаллица шена луург шена луучунна. Цо совдоккху шена луучунна. Сийлахь везий ву и. Иштта оцу ялх мархан дозаллех ду фарз мархан эшам цо хьалабузуш хилар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хаийтина, къематчу дийнахь лайне уггаре хьалха хоттун дерг цуьнан ламаз хилар. И дика хилахь, и дика хилахь, декъал хилла кӀелхьарвер ву иза. Амма и ца хилахь, эшамехь хир ву и. Цо эшам бинехь, шена тӀехь йолчу фарз Ӏамалех АллахӀа эр ду шен маликашка: «Хьовсал, дуй сан лайнийн суннат Ӏибадат». Цуьнан и далахь, фарз Ӏибадатан эшам цуьнца хьалабузур бу. Элчано боху, Ӏалайхиссалам: «Йисина Ӏамалш иштта кхочушъеш дӀанисйийр ю цуьнан: ламаз, марха, закат, хьаьж». Иштта мархийн беттан эшам дӀанисбийр бу суннат марханашца. Фарз долчу закатан эшам дӀанисбо сагӀанца. Фарз долчу хьаьжан эшам дӀанисбийр бу цуьнан Ӏумратца. Иштта хӀара ялх марха кхабаран бехкамех ду, нагахь санна хьадисехь хьахийна йолу ял езаш хьо валахь, мархийн бутт хьалабузар, и ялх марха кхабале. ХӀунда аьлча хьадисехь аьлла, мархийн бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа и ялх марха кхабар. Ткъа вайна хууш ду, мархийн беттан 29 я 30 де хьаладузу бутт гаре хьаьжжина. Хьадисехь деана Ӏийдан ши бутт эшамехь хуьлуш бац аьлла. Ай, 29 де бен ца хилахь, я 30 де хилахь, башхалла яц, 29, 30, мел кхоччуш буьззина хир бу. Нагахь санна шаввал беттан са гучудаьллехь, мархийн беттан 29 де дуьзча, 30 денна мел дӀаязбийр бу. Мел эшор бац. АллахӀан комаьршонах ду и. Шаввал беттан ялх марха ламазехь вицваларна сужуд санна ду, кхачамбацарш хьаладузуш. Вай мархина луш долчу сахьнехь а ду и маьӀна. Элчано аьлла цуьнан хьокъехь: «Марха кхаьбначунна цӀано ю иза хьарам долчу къамелашха». Иштта цуьнан бехкамех ду ахь уьш кхабале нийят дар. И бохург ду, ахь кхана кхаба дезаш долчу мархан буьйсанна дуьйна нийят дар. Кхоччуш юьззина цуьнан ял хьаэца. ХӀунда аьлча цо дийна делкъа ахь нийят дахь, цо нийят дина йолчу хенан тӀера дуьйна хир бу цуьнан мел. Амма ялх мархан дуьззина цуьнан мел безахь, цо дан деза цу хьалхарчу буьйсанна дуьйна нийят. И ю башхалла къаьстина деношкахь долу суннат марханашний, Ӏарафат, Ӏашура, Шаввал ялх марха санна долу. Иштта дисинчу суннат марханашний юккъахь йолу. Элчано элира: «Вайгахь кхалла хӀума юй? Яц, тӀаккха ас марха кхобур ду-кх». Ткъа къастийна долу суннат, Цунна дуьхьал буьззан мел Ӏуьйра ламаз дале нийят дарца хуьлу.